Mal kɔn. Dee te luaac dee lar yɛ kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ. Ci nɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ diet ca pay kɛt. Mi caŋ kɔn. Kä kui̱ kɔn min caŋ kɔn jɛn diaal riɛm. Kɛ caŋ la nyieth la ya kamera. Ŋäc yɛn nyieth. Nyieth dui̱rä. Kɛ puɔ̱nydan nyɛn la duer. Kɛ ci puɔl a gɔr i̱ mi kap yɛn tet nhök kɛ Kuɔth Nhial kä te Yecu Kritho rɛydun kɛ pua̱nykun jakä puɔt. Duundɛ mi kap kɔn tet kɔn nhial kä thilɛ Yecu rɛydan bɛ näk ni kɔn, thilɛ pay bɛ ka̱m kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi cäŋ kɔn kä ŋäth kɔn Yecu Kritho, ɛ cäŋ mi li̱w pa̱ny kɔn ɔ, ba pa̱ny kɔn ben jiɛc kɛ ɣöö te kɔn kɛɛl kɛ tëk Yecu Kritho. Dee kɔn tet kɔn pa̱r ɛlɔ̱ŋ. Amin. Kɛ ɣöö mɛn ka̱mɛ yɛ kɛ jɛn thiaŋ ɛmɔ ŋi̱i̱c kɔn kɛ ben Yecu Kritho. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ŋäth kɔn Kritho ɛn ɣöö bɛ ben kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ luɔt. Tik ran thilɛ luɔt. Kuak diaal thilɛ kɛ luɔt. Ɛ cäŋ ba ji̱ kuny ɔ, ciɛ bi ŋa̱c i̱ tëëkɛ duel mi tɛth wa ji̱ kuny. Ciɛ bi ŋa̱c i̱ tëëkɛ gaat tia̱a̱. Ciɛ bi ŋa̱c i̱ tëëkɛ ciek mi gɔaa. Kɛ ɣöö mi lat yɛn ɛmɛ, kɛ ɣöö tin mɛɛt kɔn kɛ tin te rɛy cär kɔn. Yecu na jiök i̱ mi nhɔk i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nhök. Ɛ jɛn la pek but ɛmɔ. Mi nhɔk kɔn i̱ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi kɔn kɛ bɛl nhök Kritho. Ɛ jɛn la yɛ. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r kä Bayböl nhök yio̱o̱ni ci jiäkni yio̱w, jiäkni nhökdiɛn kɛ ɣöö cɛ nhök Kuɔth kɛ buɛt. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi nhɔk kɔn Kritho ɛ ji̱ kɔn leny ti diaal ɛ ti bi tëkdan ca tɔ̱w kɛɛl kɛ Kritho. Amin. Duundɛ mi nhɔk kɔn i̱ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ puɔ̱nydan. Kɛ ɣöö ɛn tëk tuɔ̱k jɛ kɛ lia̱a̱. Mi ci kɔn bɛ rɛy Kritho, bi ciaŋ ɛ dɔaŋ ɛ dan. Ca wee i̱ ciaŋ ɛ dɔaŋ ɛ dan i̱ yɛ teti. I̱ cɛ thuɔ̱k i̱ ciaŋ mi ci di̱t yɛ teti. Ɛ ŋiɛth Kritho mi ci di̱t cɛ ben. Ci ŋiɛth Cɛytan cɛ jiɛɛn. Gɛn ɛ mɔ ji̱n Bayböl. Mi cieŋ kɔn kɛ ŋiɛth Kritho bi kɔn Yecu lip kɛ tɛth lɔaac. Kɛ ɣöö ɛn jiök kɔn te lip kɔn Yecu cuɛlä dee kɔn duɔth cuɛlä. Cä ya kɔn Kuɔth Papa i̱ tiit i̱ bi Yecu ben dee kɔn duɔth rɛy cuɛlädan. Kɛ ɣöö Yecu cäŋä wäneth, cäŋä rɛydan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn Yecu mi cäŋä rɛydan thilɛ Papa rɔ ba Kuɔth kɔn kɛ ɣöö cäŋä kɔn kɛɛl kä li̱wä kɔn kɛɛl kä cɛ bɛ rɔ jiɛc kɛ kɔn kɛɛl. Cia concept jɛ. Jɛn Bayböl nɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ŋi̱eeth kɔn ɛ. Lot nɔ ca jiɛc lip. Mi ŋi̱eeth kɔn ɛ lot nɔ bɛ teti bɛ luny jɔk. Cɛ bi luny jɔk bɛ kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋi̱c ɛ kɛɛl bi kɔn wä bi neth. Bi kɔn ro̱o̱l nhial kɛ ɣöö ca gɔ̱r Bayböl i̱ gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n jɛn bi yɛ lɛl ɛmɔ. Bi yɛ naŋ thi̱n. Tää. Ci lɔcdä tɛth. Ni te lɔc la nɛy tin ciɛ cɔl kɛ ɣöö bä ŋi̱i̱cä ba ben thöm. Ɛn ni bi Kuoth yɛ puɔth. Ni te lɔc di la nɛy diaal in ci liɛŋ. Ɛn ɣöö diɛ liŋ a bɛ gɔaa thilɛ luaŋ kɛ ɣöö di lath cärdu ɛ Yiëë Kuɔth di lath cärdu. Kɛ ɣöö raan thilɛ luɔt. Cäŋ latdä kɛ kɛ kɛn Yiëë Kuɔth kɛ jakä wä rɛydun thilɛ kɛ luɔt. Mi lat kɔn ruac Kuɔth, Yiëë Kuɔth yɛn tekɛ luaŋä kɛ ɣöö bɛ duel rɛy cärdan kɛ rɛy lɔaacdan bɛ tiak. Bi cäŋ ni Kritho rɛydan bi kɔn wi̱c cäŋ rɛy tɛɛkä mi dɔ̱raar. Ɛ cäŋ dɛl kɔn li̱w ci kɔn bi dual kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ lia̱a̱ ca pa̱a̱r kä Bayböl cɛ rɛ ŋu? Cɛ rɛ niɛn. Mi an tɔ̱ɔ̱c duel, mi an tɔ̱ɔ̱c kɛɛt. Ci na dee nyuur wi̱i̱ ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋäcɛ yɛ bɛ teti bɛ kɛɛl i̱ yɔɔ. A ji̱n ciaŋ Krithcini mi ci an li̱w ci ca̱ru. Cɛ bi tiam ɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ raan rɔ diaal ŋa̱ bi ci ŋak li̱w. Ca nɛn ɛ tɛ ɛn i̱ ci kɔn nɛn ɛ tɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ŋa̱th kɔn ɛ i̱ ci kɛ thok li̱w ɛ cɔl i̱ jiɛc li̱th. Mɛn ni kɔn ni ti li̱w kä tekɛ thok rɛydan bä rɔ jiɛc kɛ ben Yecu Kritho rɛy pua̱a̱r. Ku kɔn puɔth.